Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tab tom saib thiab mloog nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham thiab tuaj piav txog rau kob tsov rog nyob rau teb chaws Lav Xias thiab teb chaws Ukraine saib nws mus zoo li cas lawm. Yog li ntawd caw tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej ho los nrog kuv saib thiab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb yuav zoo li cas. Raws li cov tub rog nyob rau teb chaws Ukraine lawv tso tawm tuaj rau hnub 23 lub 4 hlis ntuj xyoo 2022 no hais tias nyob kiag rau ntawm lub nroog Kherson cov tub rog Ukraine kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub 23 lub 4 hlis ntuj xyoo 2022 no hais tias nyob rau hauv lub nroog Kherson ntawm cov tub rog Lav Xias lawv muaj ib lub chaw tshav rog nyob rau ntawm lub nroog thaj tsam ntawd. Cov tub rog Ukraine no kuj tau tua cov foob pob loj thiab ntaus mus rau ntawm lub tshav rog ntawd ua rau cov Lav Xias no khiav haiv hwv mus rau ub rau no thiab haj tseem ua rau cov tub rog Lav Xias no tsis paub hais tias xyov tuag tag lawm los zoo li cas li. Raws li cov tub rog Lav Xias lawv tau tshaj tawm mas lawv hais tias nyob rau ntawm uas lub tshav rog no kuj muaj ob tug thawj tub rog loj nyob rau teb chaws Lav Xias tab tom nyob rau ntawd tab sis mas tsis muaj txoj hmoo lawv kuj tua cov foob pob loj tuaj mus rau ntawm cov tsev ntawd ces ua rau cov tub rog muaj li 50 leej no tsis paub tias lub neej thiab txoj sia mus zoo li cas lawm. Cov tub rog Ukraine kuj tso tawm nyob rau hnub 24 lub 4 hlis ntuj no qhia tawm muaj tseeb hais tias nyob rau hnub uas lawv tua cov phom loj mus rau ntawm lub tshav rog cov Lav Xias no ces ua rau ob tug thawj tub rog loj kuj tau tuag thiab tas sim neej lawm, ho muaj ib tug ces kuj tau raug mob hnyav heev tab tom coj mus kho tsis paub tias xyov puas yuav dhau txoj kev tuag li thiab. Ho 50 leej ntawd ces tsis paub hais tias xyov nws ciaj los nws tuag lawm. Tab sis nyob mus rau cov tub rog Lav Xias lossis cov tub muab xov xwm nyob rau sab teb chaws Lav Xias ces lawv haj tseem tsis tau qhia tawm tuaj paub meej tseeb hais tias puas muaj tseeb li ntawd thiab lawv tsis tau teb rau cov xov xwm uas lub teb chaws Ukraine lawv tso tawm mus rau ntiaj teb tau paub no hais tias zoo li cas tiag. Raws li sawv daws tau paub mas lub nroog Kherson no yog lub nroog uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine no. Txij li thaum uas cov tub rog Lav Xias qhib thawj mus ntaus rog nyob rau lub teb chaws Ukraine ces lawv txeeb tau ua ntej ntais lub nroog ces txawm yog lub nroog Kherson no kiag ntag. Tab sis tam sim no tseem raug cov tub rog Ukraine no tuaj mus ntaus thiab rov qab tuaj mus txeeb lub nroog no tsis paub hais tias yuav zoo li cas li thiab. Nyob kiag rau tam sim no tus thawj tswj hwm loj Putin nws kuj tau hais tias yuav qhib ib lub chaw hais tias tuaj mus noog rau cov niam txiv laj mej pej xeem saib lawv ho pom zoo hais tias lub nroog no yuav muab saib xyuas lossis yuav tso cov coj noj coj ua mus zoo li cas, es cov pej xeem hais li cas ces lawv yuav ua li ntawd. Tab sis nyob kiag rau tam sim ntawd tus thawj tswj hwm loj nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine Zelensky nws kuj tau tawm tuaj hais tias kom cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub nroog Kherson no tsis txhob ceeb thiab ntshai, tsis txhob raws Lav Xias, es kav tsij npaj khov kho tuav lawv lub teb lub chaw, tsis txhob txhawj thiab ntshai, tsis txhob qhia tej yam uas los txog rau ntawm cov tub rog lossis tej riam phom tej xov xwm rau nim no uas cov tub rog Lav Xias tau paub. Tsis tas li ntawd nyob kiag rau hnub no xwb tus thawj tswj hwm loj Zelensky nyob rau lub teb chaws Ukraine no nws kuj tau tshaj tawm thiab hais nyob rau saum huab cua hais tias nws yuav tsis nkees thiab tsis txhawj tsis ntshai, nws xav ntsib cov thawj tub rog loj thiab ntsib tus thawj loj Putin nyob rau sab teb chaws Lav Xias tham txog txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev ywj pheej. Nws tsis xav kom muaj txoj kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog li no ntxiv mus lawm. Nws xav kom sawv daws cia los zaum tham txog txoj kev ncaj ncees, txoj kev ywj pheej thiab txoj kev uas tsis muaj riam phom lawm xwb. Dhau qhov ntawd tus thawj tswj hwm Zelensky nyob rau lub teb chaws Ukraine no nws kuj tau ceeb toom thiab tshaj tawm hais tias nyob kiag rau tam sim no hauv lub nroog Mariupol ces tseem tshuav muaj li 2000 tus tub rog Ukraine lawv tseem nkag mus nyob rau hauv lub tsev ua hauj lwm hauv cov qhov taub ntawd. Yog hais tias tus thawj tswj hwm loj Putin ntawd nws haj tseem tso nws cov tub rog tuaj mus tua cov tub rog Ukraine hauv thiab ces tej thaum nim no uas tus thawj tswj hwm loj Zelensky ntawd nws yuav tsis muaj ib zaug twg yuav sawv los nrog nim no uas tus thawj tswj hwm loj Putin ntawd piav txog txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev ywj pheej. Lawv yuav siv tag nrho lawv cov peev xwm thiab lawv cov riam phom lawv cov tub rog tuaj mus pauj kua zaub ntsuab thiab pauj txoj kev ntsim siab rau thaj tsam ntawd xwb xwb li mas thiaj li tag. Cov thawj saib xyuas txog rau txoj kev sib ntaus sib tua thiab txoj kev ua tsov ua rog nyob rau hauv txhua txhua lub teb chaws loj lawv kuj hais tias tej thaum lub teb chaws Lav Xias kuj yuav ntaus yeej lub teb chaws Ukraine xwb xwb. Raws li uas lawv tau soj ntsuam thiab lawv tau paub mas tej thaum yuav nyob rau vas thib 9 lub 5 hlis ntuj xyoo 2022 no, cov tub rog Lav Xias lawv yuav ntaus yeej cov tub rog Ukraine, yuav txeeb tau cov nroog xws li Mariupol lossis Kherson huv tib si los nyob rau lawv txhais tes thiab lawv kav tswj fwm huv tib si lawm. Tab sis mas lawv haj tseem hais tias lub teb chaws Lav Xias no tus thawj tswj fwm Loj Putin muaj ntsis ruam tsawv es thaum uas nws qhuav qhib ntaus cov tub rog no tuaj mus rau lub teb chaws Ukraine los no nws ho muab ua txhaum zog lawm. Tsis li ntawd ces tej thaum nws twb yeej lawm. Qhov no yog cov thawj uas nyob rau sab koom haum NATO lossis tias EU lawv kuj tau hais li ntawd, lawv hais tias nws tsis tshua ntse heev no mas. Yog hais tias nws ntse tshaj qhov ntawd thiab ces tej thaum twb tsis poob nws cov riam phom nws cov tub rog coob npaum ntawd, tej thaum twb tsis tas yuav ntaus rog muaj li ob thiv ob lub hlis no, tej thaum lawv twb kuj ntaus yeej lawm niag ntev lawm. Tab sis vim rau qhov hais tias nws muab coj tau yuam kev zog lawm es thiaj ua rau nws cov tub rog no poob ntau thiab txoj kev sib ntaus sib tua nyob rau hauv lub teb chaws Ukraine no thiaj li ua ntev tag npaum no tav no los tsis tau muaj yeej muaj swb li xwb. Qhov no mas tsuas yog cov thawj uas saib xyuas los txog rau ntawm txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev ua tsov ua rog nyob rau hauv txhua lub teb chaws loj lawv hais li ntawd kiag ntag. Ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus, tsab xov xwm hnub no kuv tsuas los muab tham los xaus li no lawm xwb. Caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus, nej ho los npaj nrog kuv saib thiab mloog tsab xov xwm nyob rau tag kis seb ho yuav zoo li cas, saib lub teb chaws Ukraine no thiab teb chaws Lav Xias lawv ho ua tsov ua rog mus zoo li cas lawm. Raws li cov tub xov xwm lawv tau tshaj tawm mas hais tias ze ze no xwb Lav Xias thiab Ukraine yuav muaj ib qhov kev sawv los hais lus ua ke nyob rau saum rooj tham los txog rau txoj kev ywj pheej. Yog li ntawd tag kis seb lawv ho muab tham zoo li cas no ces kuv ho muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog tau paub saib nws ho mus zoo li cas lawm. Ua tsaug tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws txhua txhua tus uas nej haj tseem tuaj saib thiab mloog rau ntawm kuv no thiab, vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav pab txhawb nqa rau kuv mus rau tom ntej no. Ua tsaug sawv daws txhua leej txhua tus.